Kardom. Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat la neli video nangkelangdun bom arat aphan neli ahin pen isi sengkan kimi akardom nangpajir-iklo. Lapen isi nanglitum aphan isi good news mate ning karong abirta nangkevanpi-ikji neli. Athema non neli kedo abangke jo bit angbong, bit angbong mane isi picnic place lo ladak. Non akimi si ka-open lang, lasi neli sitame pini first lang ladak kevang, lapen ladak kevang pen amat neli sitame ning arongpiklo, lapen ning ingsampik anlo. Lasi neli video kelang arat do-an aphan sitame pini abang nelitum kedo adim abang aphrangsi neli nanglitum aphan nangpaklang-iklang, nanglitum comment nangpitha, langmesen ma langno dak ma, first aphi abangsi neli adim amen ajat nangthanpo. Lahenlo adim abang eh. Lapen lapu abang eh, dak abang eh langsun. Alangsun la dolo. Alangsun la abang eh. Labangso adim a-place amen abang lapulo, Dihun Langsun pu la isi pining si labangso alangsun abang isi nangkaselam lang, adim a-place abang isi picnic spot nangkaselam lo. Lasi isi labangso a-place abangke pini pensi isi kangpu lang. Lasi non neli kedo abangke lalo ladak isi mei alanglitum isi kangpu lo, lasi isi dak alanglitum mei alongsi neli dolo. Lasi neli sitame ning samolo pen nanglitum kadokave Karbi Anglong arat sitame labangso adim non ephrang jongsi nanglitum ta ning karong chipiji mate nangjuiji pulote ladak vang-iknon. Lasi adim abangke Chinthong constituency arlo si dolo, West Karbi Anglong, Patgindok pen 1.5 kilometer vetlo. Lasi mo nanglitum jongsi ladak vangpo pulote labangso adim along nanghumrinon, lasi nanglitum ladak nangtheklongpo. Lasi ning ingsamolo pini sengkan kimi arni pen pachetongdunsi isi labangso place ta isi kangpupon thek apot. Lasi ladak kangpupon abangphu bangphi atum aphan an sitame neli ahin pen sitame ning ingsampik anlo. Son lo netum eh ho. Ning arong ma arong re? Adim langmesen ma langno? Langmesen lo di? To. Pini abangke isi first lo ladak picnic nangkechocheng, nelitum abang ta kadokave riso ejang pen isi ladak ining nangcheparongji aphansi nelitum ladak vanglo. Lasi labangso adim nangketheklong lapen nangkelerok amat neli ning kangsam, kadokave sitame ning samtipiklo ladak. Nelitum kevang arat la-an lo jo. Kosonlo kadokave? Nangli ning samlo, arong lo ma? Lasi. Oh, lapu abangke, lapu abang an kimung keselam lo alanglitum abang eh. An kimung si chopo pini abang nelitum. Lapen ok kimung, ok kiphi lason nangselampo nonsi. Kadokave amonit atum sitame ladak chiridi bomlang keselamji aphan. Lapu alangli abang eh ok kimung lo. Oh. Pachomesen ni dei kemarli. Oh, to. Pen lapu abang alangli abang imi kethorlok lo. Han itunji adim. Lapu abang eh kangni thai lo, la kaipho pensi kabonai lo ladak abang eh. Koson? Oh. Kelang pen koson lo, langmesen bo. Langmesen an ho. Lasi isi alam neli abang nanglitum aphan nangkarjuji do mane aphrang pen abang dak a-place avelo mati di. Lasi non nanglitum ladak a-place ladak nangkeselam abang ta isi ning samlo. Mati isi akimi lo hedi ilitum aphan. Lasi nanglitum asapso mane lam nangchethandun-ikji ma? To lasi neli pudamji abang lason lo, te ladak ilitum rong nerkep ahavar along lapuson kejui kelang athai kavedet pen ajok penang an ilitum bang bang ahavar along damlo pute lason kejui kelang athai dopik. Lasi neli ahin pen matha dam lasonlo, la ilitum rong nerkep mate sarbang nerkep pen chingvai chingsai pensi ilong bak ilitum ta lason kejui kelang adim binang pu mathasi pini arni abang ke asapso chersober seta kejui kelang adim lo pusi ko pining lo pini abang ke. Lalo. Lasi neli ahin pen kipu ponji abang lasonlo, lasi ilitum havar abang ta lason kejui kelang adim binang pusi ilitum sarthe lapen rong nerkep asar lapen kadokave pen kethe keding atum pen chingki chingvai ponsi adim jong ponlo pini ladak la, Dihun Langsun pusi nelitum amen ir ponlo ladak. Kalang. Neli ahin pen ke lapuson si. Pini Dihun Langsun along kechengsi picnic spot kangpu pon along ilitum kadokave chetong sar kethe keding kedo-an. Lasi ahoklo ilitum kedamtang an ha komantu ne pen abang ke ladak abang ke ahoklo tekeng nar aji. Sitame pini arni abang ke ladak abang ke monit aji, monit kaprek kaprek kelang meme asonsi ladak ilitum bipon nangpo pu labangso kachingvai pensi ladak achom kimi a PS rong nerkep angkang chingvai pen kodaksi kelang kejui meme athai kedo ma pu labangso ri pensi labangso Dihun Langsun along pathik ponlo. Lasi ilitum kecheng abang ke hajat sitame ke-un-e ason do. Sitame kapeme ponbomji abang ke kadokave ilitum bidi sore chipi siroi ni. Lasi labangso along pen ilitum langsun ko-an ma kelang me pen ilitum ladak isi ning aram meme abang ke lahenlo. Ladak ilitum natural mate plang mena thengpi thengphrang pen kedang long abap abi rikang rinoi ladak ke-ongdung ason do mo pen ladak choche junje aphrang lapen chetong et aku sitame nelitum ke laso labangso kelang tarlip sitame labangso asai sitame deng ponlo ladak son pharo sose athengpi thengphrang abap abi arikang rinoi do. Amatsi labangso angbong pen non kevang thuji moning pen abang ke la athengpi arong tin sitame ladak abang ke ilitum athengpi amen irpet lapen rat aphan kapachini aphan abang ke amen tokpet laso abangsi ilitum abang ke moning kevang thuji abang ke klem pon nangpo. Lasi ilitum pini cheng ponlo, lasi non kevang thuji ansose alon kedo abang ke ilitum klem pon thubom lonang. Chorolo sar alangliphan ta, alangli lason ning keme lapen ala kadokave alanglitum team atum aphan sitame isi chorolo, alanglitum isi ning keme pen isi kejui kedo kedam athai mate picnic spot ladak nangkevanpi thek apot. To ante do-ik bom tha nanglitum dei. Place abang langmesen. Son lo ho, Kumarli. Langmesen lo di? Langmesen lo yo. Oh. Abang bamboo pensi isi bridge kebonai lo dak dolong. Lapu abang ke, latum abang ta party nangcholo ladak yo. Han an ketun pon non abang son amung kesik lok lo. Lapu abang an ketun. Lapu abang alanglitum abang ok ketun lo yo. Hak ok ma? Boiler ok ma? Boiler ok di. To, to. Koson ladak, ladak kevang pen nangli ning arong ma arong re? Arong. Oh, to. Chorolo alanglitum ta ladak isi. To, lapu abang kimung. Ok kimung lo ma lake? Kebonai. To, to. Kimung aphan lo lake. To, to. Kimung aphan lo. Oh, to. Arjang Langpong pen chomesen pu labang di. To, do-ik bom tha dei. Kadokave ta. Oh. To, kadokave sitame ladak aning choporong aphansi vanglo. Si ning samlo. Lapen nelitum sita first lang ladak kevang. Isi abang alanglitum aphan isi nangpaklang do ladak abang isi bit ahormu abang isi thengpi thengphrang pen chenglok ason ason. Alir alon dopik si neli nangpaklang ladak. Labang ke free lo yo. A scenery abang ke kabonai abang langmesen sen lo. Labang ke kopi thengpi lo ne. Yo. Si scenery abang ining ingsamjin lo ladak. Isi non abang isi dak isi ning karong pen amat isi kekanji atum do, variang pen latum mai kanpo, lasi kekan upai lang senang, de alanglitum kan-ikpo non isi labangso a picnic place ka-open pen aning cheporong pen isi variang atum kanji do, lasi kan langpon senang. To tangte kekan langpon nang.